E wonnerschéine gudden. Hei si mer erëm nees bei engem neien verreenten Let's Play. Jo, wonnert iech net, dass d'Schof erëm esou vill Fell hunn, oder Woll. Ech hat grad nach een Telefonsuruff krut an ier ech gemierkt hunn, war ech nach esou eng 7 Minutten am a Minecraft dra gewiescht. Fuck, nee, wollts dach net, wollts dach net, wollts dach net tricksen an dowéinst hunn ech och e bësse méi Fäll, ass gutt déi voll, wat jo och just meng Virdeel ass an jo, Telefon muss och heiansdo sinn. Merci. Ja, wann ech all Schof misst ëmbréngen, hu bei iergendwou um Pelz hänken. Dann, äh, ja. Si. Nee, da gehe ich schon mal ein bisschen ab. Kabel, Kabel. Ja, mal den an. Ich will eigentlich nur just äh, Glas machen. Glas allein. Ah, mir brauchen schon etwas auch noch. Ein bisschen Wolle hier kriegen, ist gut. Ja, merci. Das ist schon auf meiner Seite. Ähm, bei geht's. Hui! Wann Stopp, wann stehen. Nach, du kannst schon noch, noch hochgehen, die Sachen do. Okay, cool. Dann, äh, Mir kommen erop hei raus. Wow, okay. Hu scho relativ vill, vill, vill Woll. Déi schwaarz kann ech mol roueg aussortéieren, déi schwaarz wëll ech net. Woll! Zwee, dräi. 4, 5, 6, 7 an 8. Okay. Sparkle the works. Okay. Zwei. 8 Stéck ginn nach duer. Pull my hair at the bear. Op, op, an dann. Mein Favorite awer nach ëmmer fir Saachen ze brennen ass Lava. Lava? Ja, Lava. Och schon fertig von Lava. Oh, hei ran, da déi verbrennen. Wéi gesot, dat ass zwar definitiv mäi Favorite fir mat Lava ze brennen. Do. Ja. Okay, dann kënne mer d'Folie erëm zréckschmäissen. Shackles, sprich dann. Wann schon ze vill brauch ass och cool. Een Stéck Woll nach iwwreg, dat gëtt gutt. Da gëtt lo mol déi Woll rageschmiss wou ech net brauch. Well ech se einfach net brauch. D'Woll brauch ech se wierklech net, déi schwaarz. Ka sinn dass ech vläicht eng Kéier Gestrooss oder eppes ähnleches eng Kéier maachen. Dat ka ganz gutt méiglech sinn. Dann gesäit se total cool aus wann ech eppes hunn. Mee soss éischter net. Hei dran. Uuuh, et huet elo hei geblëtzt a gedounert. Gedounert, versteet der? Gedounert? Nee, Dir hutt net verstanen. Wou dat héieren? Ass bei mir am Spill, net bei Iech doheem. Ginn och roueg den Iwwerdaach hei. Mir kréien keen Iwwerdaach. Nach e riesege Glasiwwerdaach. Ah, muss schon voll Geld dazwischen brauchen. Du hast verloren. Ähm, okay. Cool, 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 cool. Ich kann ich noch bauen. Kann ich noch bauen. Kann ich noch bauen. Was ist? Das ist schon zu Seite. Oh, komm schon. Hui. Nee, geht nicht. Komm, komm. Tick, tick. All wollt mech grad kréien haut mat. Weess net wat ech eigentlech des Wäschmaschinn géif kéint bauen ouni Mods a ouni Plugins an dann deementsprechend Woll fierwen sou wéi ech et gären hätt, sou eng Färwemaschinn. Dat wär eppes Nices. Wär. Ja ech kann ja just hei benotzen, ech weess dat. Ech bin ech wollt nëmmen berei. Just déi wou wou Hoer um Haar. Mee déi glat hunn ech net esou gären mat Hoer. Rüber. Merci. Gentil vun Iech. Das et mécht irgendwie so also so, ein, so eng Anlag ginn, wou d'Schof automatesch äh, geschworen ginn. Dat heescht dann äh, ja. Ok, kucke wat eis ähm, eise eise Glase mécht, eise Glase mécht. Ech bauen net gäre mat Tieren, ech weess net firwat Tieren behënneren, behënneren d'Leit an ech. Da hu mer nach e bëssen ze waarden. Da gi mer mol de Leem erëm dohinner schmäissen, wou en higehéiert. Hui. Dat war Captain's Vorschlag, wou dat fäerdeg bruet huet. Ech! Ech hat elo hei scho rëm vill Woll ugesammelt. Ech spadséiere just eng Kéier duerch dat wäisst Gehege. Dann ginn ech mech erop. Kann ech do nach eng Kéier nach e bësse Woll setzen, bis do nach dat Ding do wuel fäerdeg sinn. Mäin, mäi Glas an Déngen, Dingenskirchen oder esou, gell? Ui, dat war mäin, mäi Verdauungsapparat. Apropos Verdauungsapparat, jo, mäin, mäi Mo mécht och scho lues bemerkbar. Kachei, kachei, jo, ech weess. Ech mengen, ech mengen, do hat ech eng Kéier schon eng kleng Sendung gemaach, wou ech iech meng Meenung dozou gesot hunn. Wéi gesot, hei kann een net ran. Mee wa mer elo erop ginn, hei ass een dran. Nee! Nee! Hei ass een dran. Nee! Awer den. Jo, ech hunn se mat der Woll wech, net mat der Schéier, sorry. Okay. Jo, an dann war et dat och erëm gewiescht fir dës Kéier vu mir. An en.